Lah den bau duduk bagi dia, lah den tungkui den pilah tangan raso kabeh do kok balai sadang jogi do pandangaran. 1, 2, 3, let's go. Lah den bau duduk bagi dia, lah den tungkui den pilah tangan raso kabeh do kok balai sadang jogi do pandangaran. 1, 2, 3, let's go. Manga